Неге алсудырлық пен кәрі ететаған инсанлар өзлерін біз юристпіз дейділер. Бір кере пенсионерка Алексейнің қызы Светлана бәрі ақшаларын Фишбери деген компанияға салған. Эм сол компания 5-6 айдан соң көзден таяды. Әлбетте бұл қысқа аяқтың бәрі ақшалары жоққа сойды. Бір кесек заман озғаннан соң бұл қысқа аяқтыға басқа юристік фирмасынан тел соғадылар. Бәрі сіздің ақшаңызды артына қайтармаға болайықпыз. Тек сол ісі үшін 15 мың ақша яғни төлеу өтпей керек. Юрист бөлігі Ақшады қысқа аяқтан алғаннан соң әлбетте яғни көзден таяды. Қара ниетлі адамдар егер бір инсан алсудырлыққа қолына түскен болса, екінші кере түспеге болаяға қынды әрі біледілер. Сөйле қарияңыз қай десенімлер етеділер ялған юристлер. Ялған юристлер кәрі етіп алсудырлықтың қолына түскен әдемлерді аңылып юредлер неге десе бір кере алданған әдемді екінші кере алдамаға да болаяға ақында біледер. Сол ялған юристлер бір кесек ақшаға клиентлерден нефсе құр компаниялардан ақшалардың артына қайтармаға сөз береділер. Әлбетте бұл қара істің тамамында инсанлар яғни алсудырлықтың обасына атыладылар. Сонады әлде Шынты юристлер де алданған клиентлерге өз ярдамларын ет алмаяқлар, тек сұтқа керек мағлұматлардың түзетпеге болаяқлар. Қайтармаға ярдам етпеге боламыз, егер сіз бағалы қағытлар рыногында ақшаңызды жоққа шығарған болсаңыз. Интернет пен сіз пайдаланып келіп, көресіз, мұнда көп білдірулер таппаға болады. Айтпаға йойылған ақшаларды артына қайтармаға ярдам етеміз деген білдірулер. Сонада іс көбінші әлде ялғанлық іс. Үкін компанияларға ақша яде акциялардың да еберсеңіз, ақшаңызды артына толы кепте қайтарияғына сенім жоқ, екенін дайым еске салмаға керек. Сөз береміз борышларды артқа қайтармаға акциялардан, дивидендтерден, векселлерден бір кесек ялған юристлер акционерлерге дивидендтер алмаға ярдам етпеге сөз береді. Сол істің бітіруіне 15 мың ем жоғары санды айтадылар. Көбінші әлде қара ниетлі адамдар клиентлерге дивидендтерді тек 3 жылдың бойында артына қайтармаға болайға қында үндемейділер. Алаяқ пенсияларыңыздың санын өстірмеге ярдам етеміз. Көбінші әлде алсудырлықтың обасына пенсионерлер түспеге үлгіреділер. Ялған юристлер пенсионерлерге қосымша ақшады пенсия фондынан алар үшін керекті мағлұматларды әзірлемеге ярдам етеміз дейділер. Бұл өз ялған іс. Законмен түзілген пенсияларға юристлер яғни қосымша ақша ете алмайақлар. Клаттыларды ізлемеге ярдам етеміз. Әдем яшаудан таю ман, оның бәрі байлығы ман, бек юқ әдемер пайдаланмаға болаяқлар. Ама қайтып білмеге болаяқ. Яшауында тайған әдемнің қайғадыр байлығы болған ақында. Көбінші мұнадай әлде ярдамға ялған инсанлар табла қоядылар. Ағламаға керек, банк өлген әдемнің байлығын білдіреді, егер сол әдем сау заманда нотариал конторасына пайдаланады. Әліп бәрі байлығын қайсы кісіге язғаны ақында айтса. Шақыруларды сіздің атыңыздан әзірлейміз өкіметлік органға. Бір кесек компаниялар сіздің атыңыздан өкіметлік органға шақырулар етеділер. Әлбетте босына тол, бұл өз ялған іс. Сөйлеу шақты бәрі өкіметлік органға компьютерлер арқалы байланыс тұтып әрізелерді қалдырмаға болаяқлар. Ялған юристлер өзлеріне клиентлерді қайда есаппан тартады екенлер. Бірінші прием. Алсудырлық пен кәрлейтаған инсандылар өзлеріне егі яқтан көрсетпеге шалсадылар. Бәрісті де қолға аламыз, тез оқ ярдам етеміз, гарантиясы 100% болады. Ем сонды басқалар.
Bu körünüste üzerine esetek için karlaydır. Üzerine usta, yurist, advokat de bildirmege, em korsetmege süyediler. Ekinci prium. Kara niyetli insanlar etlik istin bağısın kotermege şalsadılar. Aytpağa klientlerge olar sizin al, kırdan şıkkan al de anlatadılar. Sonuna sebep elbette bağısı da onun bek ikon boladı. Is hareketlerine deb aytkanda marketing yolman paydalanadılar. Birinci olardın kengesleri adettegünce tegin ultradı. Soğuna atabatın tamamlay kelip, balenşi onlağan akşadı kuyup bermege kerek bolasız. Üçüncü prium. Alsudırlık pankarlaytağın organizasyalar oficiallı strukturlardağı organizasyaların atılın ısas atılarda almağa ülgürediler. Aytpağa Komitet по защите акционеров яде Центр по защите прав обманутых вкладчиков. Ялган юрист акында коңзан келгенче көп информациялар алсаңыз о да пайда болар. Квалификациясы болған юристі табар үшін қайды амалы тек керек екен. Министерство юстициядың сайтында таппаға болайық бәрі тегін юрист ярдам ете таған әдемлердің атларын, тұқымларын көбінше әлде ярдам етіледі олар бірінші, екінші группа инвалидтерге. Юристпен расып келісулерге қол басқан шақта бәрі язған келісулерді пунктын тежкерулі оқып қараңыз. Түсінмеген затыңызды сораңыз. Мұнда ятлык зат жок. Эм соңында юристке төлөгөн акшаңызга беркитүү маалыматтар алмага мутпаңыз. Сол баары кеңеселерди толук кептеп битирсеңиз маселелер тумас деп билемиз.